Убастыбыллаах Уолан гимназия коллектива, салалтата уонна ветераннар, выпускниктар, үөрэнээччилэр эһигини бу 25 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм өр сылга салайан үлэлэппит коллективпын, интернат коллективын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн мин кэпсиэхпин баҕарабын бу интернат үлэтэ хайдах аһыллан үлэлээбитин туһунан. Интернаппыт 1994 сыллаах сэтинньи ыйыгар аһыллыбыта. Улахан ремонт кэнниттэн биһиэхэ урукку гостиница дьиэтин биэрбиттэрэ. Ону өрөмүөннээммит, дьэ киирбиппит. Биэһэн оҕону ылбыппыт. Бу оттон интернат диэн наһаа биир улахан тэрилтэ. Гимназия саамай тирэх тэрилтэтэ буоларын быһыытынан Биһиги эппиэтинэһи ылынаммыт, сыал-сорук туруоран үлэбитин саҕалаабыппыт. Аан бастатан дьэ бу араас сиртэн, нэһилиэктэртэн кэлбит, атаан араас улуустартан кэлбит оҕолор үөрэнэр, сайдар, олорор условияларын тэрийии этэ. Уонна оттон бу ыал оҕолотун оҕолорун ылан баран дьиэлэриттэн тэйиппэккэ интернакка төрөппүттэри түмэн бэйэбит тула үчүгэй эйгэни тэрийэммит үлэлээбиппит. Ол курдук нэһилиэк күннэрин ыыппыппыт нэһилиэккэ тахсан уоннаттан интернаппытыгар эмиэ нэһилиэк күннэрэ буолбуттара. Аан бастакынан оттон мен ахтыахпын баҕаран бастакы коллективпын. Манна наһаа үчүгэй коллектив үөскээбитэ. Кадры талыыга наһаа улахан сүүмээри барбыттара. Иитээччилэрин үлэлээбиттэрэ үрдүк үөрэхтээх учууталлар Тролукова Анна Алексеевна, Барашкова Анна Николаевна. Оттон сопхуос үлэтэ наһаа оччолорго атахха туруу үлэтэ буолан наһаа түбүктээҕэ. Онно Копырин Федор Константинович наһаа үчүгэйдик үтүө суобастаахтык үлэлээбитин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити курдук биһиэхэ оннооҕор ночной няняҕа педагогическай үлэ ветераннара үлэлээбиттэрэ Синицына Ольга Иннокентьевна, Татьяна Марковна Игнатьева курдуктар. Оттон поварынан үлэлээбитэ аан бастакыннан биһиэхэ Лугинова Маргарита Петровна. Уонна тех үлэһиттэринэн үлэлээбиттэрэ билигин оннооҕор министерствоҕа үлэлии сылдьар Горохова Мария Семеновна. Ити курдук наһаа элбэх үчүгэй коллектив түмсэн билиҥҥи үлэ суолун ииһин тэлбиппит. Сөптөөх суолу тутуспуппутун билигин наһаа астына саныыбын. Төрөппүт оруола улахан этэ. Араас субуотунньуктарга кытталлара, оҕолор олорор хосторун оҥорон биэрэллэрэ. Оттон тэрээһиннэри тэрийэрбитигэр эмиэ кинилэр төрөппүт кэһиитэ диэн кэлэрэ оҕолорун аһа үөрдэрэ. Бу санаатахха биһиги аан бастакыннан аҕалар конференцияларын ыыппыт эбиппит. Уонна билигин наһаа үчүгэйдик мин саныыбын, аан бастакыннан республикаҕа интернат үлэһиттэригэр семинар ыыппыппыт. Бу онно маннык кинигэ таһаарбыппыт. Ону дьэ кэлэннэр араас сиртэн опыттарын тарҕатан, үөрэн-көтөн барбыттара наһаа үчүгэй этэ. Анытын интернатка киирэн олорор оҕолорго уолан сүбэтэ диэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Баһылыктарынан аан бастакынан үлэлээбитэ докторов Андрей. Отой ити баһылыктарынан үлэлээбит уолаттартан саамай мин билигин хайгыы саныыбын Копырин Костяны. Кини кэмигэр туох даҕаны дисциплина наһаа үчүгэйдик тутуллубута. Иитэр үлэбитигэр буоллаҕына биһиги программа оҥостубуппут. Ол программанан үлэлии олорор билигин даҕаны интернат. Иитээччилэр элбэх иитээччи мин илиим иһинэн ааспыта. Ол курдук Дунаева Евдокия Дмитриевна, Попова Надежда Дмитриевна, Третьякова Татьяна Васильевна үлэлээбиттэрэ наһаа үчүгэйдик. Уонна оттон Тарская Майя Иннокентьевна үлэлээбитэ Данилов үлэлээбитэ Вадим Петрович наһаа үчүгэйдик бары фроҥҥа барытыгар Чиргэл диэн зарядканы ыытар кругоктаах этэ. Оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга. Ити наһаа туһалаабыта дии саныыбын. Уоннаттан билигин өргө дылы өр кэмнэргэ үлэлээбит иитээччилэринэн буолаллар Алексеева Анна Иннокентьевна, Валентина Гаврильевна Винокурова уонна повартан хаҕалаан иитээччи буолбут Горохова Сардана Петровна. Ото олоҕо аһыырын наһаа сөбүлүүр. Ол курдук повардар наһаа үчүгэйдик ханыыллар уолаттар билигин даҕаны Лугинова Маргарита Петровнаны, Копырина Мария Петровнаны уонна Охлопкова Анна Семеновнаны. Ити курдук биһиги үлэбитигэр саамай аһынан таҥаһынан хааччыйбыт сопхуоспун ааттыахпын баҕарабын Алексеева Христина Михайловнаны. Сиртэн иитэр үлэ тугунан этэр буоллахха биһиги наһаа элбэх тэрээһиннэри туппут оҕо оҕо өйүгэр-санаатыгар хаалан билиҥҥэ дылы саныыллар. Аны выпускниктарбыт хоно өрүү кэлэллэр этэ. Туохтан наһаа ахтаннар, интернаттарын хаһатынан күндүлээн хоннорон, оҕолору кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, хайдах студент олоҕун билиһиннэри буолаллара. Онон билигин мин саныыбын ити иитэр үлэбит олох наһаа сөптөөх суолу тутуспуппут дии саныыбын уонна ол хахтааҕы үгэс буолбут тэрээһиннэр күн бүгүҥҥэ дылы ыытылларыттан мин ахтабын, астынабын. Онон чэ, бука барыгытын өссө төгүл бу үбүлүөйдээх, үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабын. Дорогие коллеги! Дорогие учителя! Дорогие гимназисты! Дорогие выпускники! Дорогие родители! Поздравляю!